Maidro longle pu video si neli reaction chepi thupo puthot, neli video matlo, lake kedamtang election, MLA election arju dei, MLA kilik langlele aphrang ahut si neli selamlo labangso video, labangso video selam akok lama lapulo, Facebook, YouTube ajuta ne theklonglo, hala arong men sungsi lo pen party men sungsi lo, neli pupu party le kedun pu alam li hedi. Amat meeting dolo rong lo, meeting dolo apar ke mai ta rot longle tang ho, lapen meeting do longle amat neli mathalo, ore, kopusi meeting le do longledetpo. Ja, banyok party ta padun nangte pu alam le, banyok party ta dolong mati pu alam lo. Lasi koson amat hadak men si latum dolongle lapen mai rot longle pulo. Pi alo, neli mathale ka ining do, ingthin do, imek do mati dei, me heno ta lang unding na ko puja kong ithuram bajok dei mati dei. Lasi penang Facebook along, YouTube along sita viral lo, so duhu dei. Laso alam mai rot longle pupo apar neli matha unding lo, neli labangso video selamlo, mai rot longle pupo. Neli video tame dubbing et pen neli upload lo, Facebook, YouTube along upload lo. Penang an Facebook along sitame ke share dolo, dopik an lo, dopik an lo pu abang lo, Facebook along ta share abang dopik lo. Lapen labangso video chelangle jor dingpik lo, lasi pini puthot nanglitum pen pen langrap pen na pu alo, lasi a video abang langpon si ne. Video abang langpon si nang, lapen nanglitum neli video kelang chenglang pulote, video abang share non, lapen channel abang subscribe non, bell icon ber non, intro abang si nangthandet tilaka. Jonasing Rongphar YouTube channel pedi theklongpo nanglitum ta. To tangte la video abang le reaction pi si nang, kosonson mane aso a video along kaningje hedi. To pangcheng pinang re tangte. Karbi aphan video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Subscribe lo ma? Subscribe lo ne he. To, intro padokong, intro padokong malang. Intro padokong tho. Karbi aphan video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Wow. Wow, jadi. Mai rot longle. Mai rot longle. Bangso video neli funny video selamlo, mate dubbing lo. Kalang ho. A video, jongsi kelang ning sa pulote, share ik tha, lapen neli YouTube channel along sitame nang subscribe dun tha, lapen la Facebook page YouTube channel subscribe dun tha. Nang follow dun tha. Lasi, kadokave ta Facebook page ta do hok ta. Jo lapu video along si than dolo. Nang than te enjoy tha, de ha. Thangvak un-e abang si. Urun koli lo ke yo non son ke. Kehang asar nang kacheplang tang nak dun-e mama pokle atum ne, chongkreng atum ta do te hadak. Thurpak eh. Tangka lo te kachongkreng atum sita ho. Bang tirlap thulang he. Tangka sita ho man ke. Tirlapji pulo ke. Athe bang development si kenangji. Development si kenangji. Lasi mai ta parot longle dolo bang ke. Development. Lake neli ni masi ni mahong ta. Neli atum dolo henta. Lui dun tu yari. Ni lo ti. North asor lo. North asor lo. West asor sir. West asor sir. West ke, kosonson lo non lom ke ho. West ke kosonson lo tha. Sab so develop ho hoi lo sir. Develop ho hoi lo. Development. Mai rot longle det ma chingthur olo ya lo bo. Mai rot longle ma chingthur olo. Angsu ke petang pulo ma. Tangte lam lo ti sir. Dojoy nang rat tangka chopen lok le. Rat tangka churip lo. Mo kethiu ta chinghot pon rup chepar pon plang. Mo kethiu ta chinghot pon rup. Sir, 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 pini nephan aphan ningje long sir. Oi, malo na. Sir, sir. Sir, labang sir, pini nephan aphan ningje long sir, sir, kanghon pen nephan aphan ningje long, neli nangthan po sir. Ason son amonit kedokok ajoine si itum West Karbi Anglong nong juno dak lo. West Karbi Anglong mane Rengchama constituency arlo. Amonit atum bujije. Amo vangve-o, vangve-o pusi bang. Anut anut nangchethan jolo. Oh, anut anut nangchethan jolo. Ajoine lok lo. Itum nangmethang apok aphan nangte chokpo pu nangtum ha. West Karbi Anglong le tanta non ke. West Karbi Anglong pute mai rot ko dei. Pusi nangpatherak andut. Ason ke chetherak duk alam lo neke chetherak. Is dam te West Karbi Anglong. Tumi therak re thai. Area constituency ala non laso alam nang lo non ke ente radio le rot rot na. Chokji bo. Ison alam sir. Ison alam sir. La. La rong aju tangnak chotchot. La rong aju dadagiri klem chotchot. Dadagiri. Tangan lebe sir. Hala border. Rong aju klem chot. Hala hoi bang nangkepet longle ko-an ne. Itum alongle Karbi Anglong le kebir lok lo. Labang cherang depin. Ilitum non ta. Non lahai atum abang ke rong alosi. Mai rot longle. Mai rot longle pusi hangdun kong kang. Thek chot an velo. Entertainment panjat ta. Kopisi mandet pama. Oi, nalo tampo. Tam longle no. Kabar ese data yo. Neke. Thang chini un de sir, arnisi ta. Oh. Mai pa. Parodang pulo ta ne pudun lo. Bare pigi hai, parodang pigi labang. Bang, kosonson ne kardom sir. Kardom sir. Sir ne pulo amir ram pima ko. Kali, kali, kali sir lai kachingli cho. Tang pamit kalang det hai ta. Nangpan mek prok di. Oh. Eko, lahan ne ponchek ra pena chot plok era hala Dongkamukam hithi along parting dam chen tha yo. Oh, ba. Dongkamukam hithi along parting dam chen tha. Sir, Sir, arlo, arlo, arlo tangta ave, sir. Sir. Da. Ha, jutkok lo ya video abang. Video abang jutkok lo. Lasi nanglitum tame la-an sose video kelang longbom lang mate kangnek meme meme video lang lang pote nanglitum la neliphan nang support dunnon, neli channel nang pa-grow dunji aphan nanglitum nang subscribe dunnon. Athe nanglitum nanglangdun pen views nangpon pen nang subscribe dunlote neli ta ning arong chet titilo. Parke selam sitame ining arong klang te funny video ke selam ning mati, mati di. Lasi ning parong klang nanglitum sitame neli ta nanglitum aphan nangning, nangli ning nangparong aphan bor-ipo. Lasi ning cha cha pakarong seroi nang pu puta. Nanglitum nang channel abang nang subscribe dunbom lapen jutpir pon share non. Kangnek aphan ok mechet pu mate bang than lasi kangnek longverji aphan di. Funny video kelang longverji aphan lasi nanglitum abang tame channel abang nang subscribe non lapen video abang share te neli non. Neli tame an sose ning chepakarong klangpo neli ta an ning chepakarong klangpo. Kangnek meme meme alam ining alo kangpo mane. Bare lapu dubbing longpo, lapu nanglitum aphanta funny video paklang longpo lapu le. To tangte labangso video along bai la-an avelo, lasi next video along abang le nanglitum pen chetong thurong na. To tangte kadokave aphanta dome thangme.